além de General Lere Anan Timur, Hofalu Ratalaik, sefe Estado Maior FFD Teli, Coronel Calisto Santos Coliati, mos se promove ba Brigadeiro General no Capitão Mar de Guerra Donaciano da Costa Gomes Pedro Clamarfui, promove ba Comodoro de Naval de BIH Are Infantaria, Hanaran Brigadeiro General. Tuir comunicado imprensa husi media Palácio Presidencial Katek, promoção de Vizane, se halau iha Palácio Presidencial Bairro PT Dili, no Presidente República Maksei presidi cerimônia promoção ne. Promoção ba posto oficial general no generais baseia ba Estatuto Militar FFD Telefon, nebe aprova li husi decreto lei número 1300/2000, 2 de setembro. Tuir Estatuto Militar FFD Telefon, número ida husi artigo atus rua neng nul resing ida hateten, cargo sefe Estado Maior Forças Armadas ocupa husi militar ida ho posto Brigadeiro General o Comodoro. Promoção ba Donaciano Gomes atu viabiliza oportunidade ba ninia função iha futuro ho di lidera missões internacionais ba manutenção paz nebe organiza husi Nações Unidas. Número 1 husi artigo atus rua neng nulu decreto lei ne hateten katek, vice sefe Estado Maior General Forças Armadas ocupa husi militar ida ho posto Major General o Contra Almirante. Estatuto Militar FFD Telefon artigo atus rua lima nul resensia número fosai katak kargu sefe Estado Maior General Forza Armadas okupa husi militar ida ho postu Tenente General ou Vice Almirante. Disposisaun Estatuto Militar FFD Telefon obriga Governo atu apresenta ba Presidente Republika atu halo promosaun ba postu Oficiais General no Generais ho di exerce sirnia funsaun. Calisto Santos Coliati iha Fevereiro tinang riurosan resingida, promove sai Coronel, no hahu okupa kargu sefe Estado Maior iha Outubro tinang riurosan resiwalu. Donaciano Gomes Pedro Clamarfui ketan promosang ba Kapitão Mar Igeira iha tinang riurosan ulu, no nomeado ba Diretor Instituto Defesa Nasional iha tinang riurosan resinrua. Domingos Raul Falu Ratalaik ketan promosang ba Brigadeiro General iha Junyu tinang riurosan resiwalu, no komesa okupa kargu Vice Sefe Estado Maior General iha Outubro tinang hanesan. Lera Anan Timur hetan promosang ba Brigadeiro General no okupa kargu Vice Sefe Estado Maior General iha Novembro tinang riurosia, promove ba Maior General no hahu ni funsang nudar Sefe Estado Maior General FFD Teli iha Outubro tinang riurosan resingida. Napoleon Xavier, GMN.